إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني. فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومني، إذا فكرت في قدمي عليها عضضت أناملي وقرعت سني. إذا فكرت في قدمي عليها. Вспомни о свои грехи, о раб Аллаха. Представь, что ты стоишь перед Аллахом, и тебе перечисляют все твои грехи. Вспомни свои грехи за сегодня, грехи за вчера. И подумай, как ты предстанешь перед Аллахом, Азза ва Джаль, и тебе их покажут. Каково это будет, уважаемые братья, если мы встанем перед Аллахом, который одарил нас столькими милостями, но мы не оценили их должным образом, не осознали их сущность и не поступили с ними так, как надо было. عضضت أناملي وقرعت سني، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أجن بزهرة الدنيا جنونا وأفني العمر فيها بالتمني، ولو أني صدقت الزهد فيها قلبت لأهلها ظهر المجني.